إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, kreater de bann lesiel e later, propriyeter de sak kreatir, ki li swa dan lamer, oubien lor later, oubien dan dezer. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, kreater de bann lanwit e bann lazourne, selwi ki so konesans ki pena limit, li anglob tou seki nou fer, tou seki nou koze, e ziska mem seki dan nou panse. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, kreater de bann mwa, kreater de bann lane, ki selwi ki, dan tou seki li deside, dan tou seki li dekrete, li fer ena bann sazes, ena bann bienfe, an partikilie pou nou bann ki ena iman, bann ki pe ador Allah lor tawhid, bann ki pe ador Allah lor sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann ki pe fer reviv sa premie Lislam e vre Lislam de bann premie zenerasion lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Tou grander, tou eloz, tou glorifikasion pou Allah. Mem ki sa repetision la, li pe paret boukou, me anverite, li pa reprezant nanye konpare avek kantite faver, kantite khayr, kantite dibien ki nou pe zwir de lapar de sa Kreater la. Tou grander e tou glorifikasion pou li, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so faver, li finn gid nou ver Lislam, pa ninport ki Lislam, pa Lislam de bann Shia, pa Lislam de bann Kadiani, pa Lislam de bann Soufi. Li finn gid nou ver Lislam, Lislam de so bienneme, le dernie parmi bann mesaze, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn gid nou lor Lislam, Lislam de bann dimoun ki, bann meyer dimoun ki later Allah finn kone, an la personn de nou bann pie predeseser. Li finn gid nou ver sa Lislam la, li finn donn nou li an kado. Nou pa finn bizin pey nanye pou sa, nou pa finn bizin apply pou sa. Se enn faver d'Allah kom enn kado, e li finn donn nou enn liv kom Al-Qur'an. Bann frer e bann ser, pena dout ki sa gran din ki apel din Al-Islam, se enn din prepare par le parfe Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, linik lezislater, selwi ki, dan so lalwa, dan so sharia, dan so mod de vi ki li finn swazir, napena defo. Insan finn et defie ziska ki sa liniver la pou ariv a so lafin. Rod defo, rod defo dan lakreasion d'Allah, laparol d'Allah, larelizion d'Allah, lasharia d'Allah. Lom, li pou fatige, lom, li pou epwize, me li napa pou trouv defo, parski kouma to kapav trouv defo dan selwi ki parfe? So din, so liv, so profet, so lansegnman. Alor, pena lot swa ot ki soumet twa a Allah, e insan. Soumet twa a li, a Allah, Kreater inik e parfe. Tou grander pou li, tou glorifikasion pou li. Selwi ki li finn swazir enn din, enn din dign de Rabb, de tou seki pe existe. Li pa zis nou Rabb, li pa zis Rabb de bann Arab, Rabb de tou seki pe existe lor later. Li finn donn nou sa din la kom enn kado de so par. Soyons fiers de nou lislam. Soyons fiers de nou lislam, o bann mizilman, ki li swa to enn zom oubien enn madam, ki li swa to enn zenn oubien to enn vie, afin ki sa lislam la, li pou vinn pou nou enn sours de boner, de trankilite dan dunya e dan axirat, dan sa mond teres la, e apre ki nou finn kit li, vedir nou finn al dan lot mond, vedir lavi fitir. Bann frer e bann ser, selwi ki finn konpran lislam korekteman e li pe pratik li kouma bizin, li pe pratik li kouma Allah finn ordone, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, kouma bann premie zenerasion finn pratike, pena dout ki li pou enn dimoun ki pou lor lagidans ziska so lamor e li pou fer lareisit dan so lavi, pa zis dan so lavi din, me osi dan so lavi dunya. Me si azordizour nou pe trouv ki legarman, legarman pa finn elwagne de nou, e olie de lareisit, de laprosperite, de laviktwar, se limiliasion ki sa oummat la pe fer fas. Se limiliasion, se defet ki sa oummat la pe fer fas. Nou bizin kone ki larezon deryer sa, se sinpleman ki nou lislam ki nou pe pratike, dan lagrann mazorite, a lexsepsion d'enn ti pwagne, li pa bon, sirtou si nou napa lor as-salafiyya, sirtou si nou napa enn mizilman ki lor as-salafiyya. Si nou finn konpran li korekteman, nou finn konpran al-Islam lor as-salafiyya, nou finn konpran li kouma bizin e nou pe met li an pratik kouma bizin, se a se moman la ki nou pou trouv lekontrer de seki nou pe trouve azordi. Bann frer e bann ser, enn parmi bann mesaz inportan ki ena kom sazes deryer bann lansegnman de sa din la, pandan tout long lane, dan sak mwa di kalandriye islamik, bann komannman d'Allah, Ramadan pe vini, lord pou gard roza, Dhul Hijja pou vini, lord pou al fer hajj, lord pou akonplir sink swalat kotidiennman, osi bien ki bann restriksion, bann haram, bann interdiksion ki inportan pou sak mizilman, sak mizilmann, enn fwa ki li finn vinn moukallaf, pou li kone, e ki si nou finn konpran sa, bann frer e bann ser, insha Allah, nou pou konpran nou din korekteman. E nou pou dakor ki din Allah subhanahu wa ta'ala, nou pratik li. Din Allah, sa bout la li inportan nou konpran. Din Allah, nou pratik li pou fer Allah plezir, pou exekit lord Allah, Nou pratik li pou sov nou lapo kont lanfer, non pli ki nou pratik din Allah avek enn lespri badinaz, non pli ki nou pratik din Allah kom enn lamizman, kom enn pastan, kom enn formalite, oubien din Allah pa finn vinn pou ki nou gagn lokazion pou met lanbians, pou fer dimoun plezir. Sa mesaz la, bann frer e bann ser, se pa fer din Allah, pa fer ibadat Allah vinn lamizman e badinaz. E sa seki ariv selwi ki pe pratik Lislam andeor as-Salafiya. Selwi ki pe pratik Lislam andeor as-Salafiya, li pe badine dan so lavi, li pe zwe dan so lavi. Me selman, badine gagn drwa, zwe gagn drwa, zwe avek zouzou, zwe avek fizi delo, zwe avek seki, zwe avek, vedir, avek seki apel zouzou, napa zwe avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Napa zwe avek sharia Allah subhanahu wa ta'ala. Napa zwe avek din du parfait, vedir Allah subhanahu wa ta'ala. Frer an Islam e ser an Islam, din zame ti lamizman, din zame ti lwazir, din zame ti tamtam, din zame ti moman pou met dialog, pou fer dimoun gagn riye, oubien pou kas stres dimoun. Din zame ti bann moman oubien bann aktivite pou perdi letan, oubien mem pou rasanble bann dimoun, pou gagn rol, pou gagn loner, pou et vi kom bann ero. Zame din Allah ti vinn lor later Allah pou sa bann rezon la. Din Allah, ser frer an Islam e ser ser an Islam, din Allah finn vinn lor later Allah, afin ki mwa e ou, individielman e kolektivman, nou montre respe pou Kreater sa liniver la, Allah Rabbul Alamin, selwi ki montagn pre pou grene par lafreyer ki ena pou li, selwi ki nou ena pou debout devan li enn zour. Bann frer e bann ser, Allah finn donn nou sa din la pou nou montre le respe pou li atraver la realizasion du tawhid e la prezervasion de la sunna otantik. E Allah finn donn nou sa din la pou ki nou ena lafreyer pou li. Vedir taqwa ki nou pou al serse dan kelke zour avek enn mwa roza pandan le mwa de Ramadan. Bann frer e bann ser, Allah finn donn nou sa din la pou nou sov nou kont so koler, kont so pinision, par konbat de pli gran lennmi de sa din la, shirk e bida. Din, se pans an kantite lamor, lamor ki pou vinn retir nou depi tou zwisans de sa dunya la, bon oubien move. Din, se prepar nou pou debout enn zour devan nou Kreater dan enn tribinal ki li pou kestionn nou konsernan nou lavi lor sa later la. Din, se sov nou lapo e lapo nou fami kont enn dife ki 70 fwa pli for ki sa dife ki nou lizie finn trouve oubien ki nou lapo finn resanti lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dir dan Soura 22, ayat 32, "ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب." Ninport kisannla ki montre enn respe profon pou seki Allah finn ordone, vedir pou din Allah, tou lansegnman, indistinkteman, san exsepsion, Lislam dan so totalite, vedir kom bann rit sinbolik. Lislam, li sinboliz tou bann lord, tou bann restriksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordone e finn anpese. Sa li form parti de taqwa de bann leker. Selwi ki montre respe profon pou bann lansegnman de Lislam, sa se prev de taqwa dan bann leker. Selwi ki finn konpran sa mesaz la, li pou kone, bann frer e bann ser, ki Lislam li bizin trape. Li pa pou sa dimoun ki ankor pe dir, "Mo pa kone kot pou swiv, kisannla pou swiv, kot pou ale. Mo pa kone kisannla mo pou ekoute. Mo pa kone kisannla ki vre, kisannla ki manti." Selwi ki finn konpran sa mesaz la, li pou kone ki Lislam li bizin trape, avek ki bann ki li bizin marse, e li pou kone ki se inikman avek Lislam di Profet, alayhi salatu wassalam, e so bann konpagnon e bann pie predeseser de sa oummat la. Se samem ki apel as-salafiyya. Bann frer e bann ser, kan nou napa lor as-salafiyya, kan nou napa lor as-salafiyya, nou lavi ki Allah finn donn nou pou sov nou lapo kont lanfer, pou retrouv lazwa, laprosperite dan lot mond. Si nou napa lor as-salafiyya, se toutafe lekontrer. Nou vinn parmi bann ki fer bann erer grav. Nou pou enimer kelke parmi sa bann erer la. E nou pou pran kom lexanp enn parmi bann laspe ki dan sa peryod la pe preokip bann dimoun, pou prouv ou kan nou napa lor as-salafiyya, apar khasara, apar defet, apar destriksion, pena nanye. Pena nanye, bann frer e bann ser. Se enn gran lapert. Selwi ki Allah pa ankor gid li lor sa din la, vedir al-Islam, lor as-salafiyya. Cher frer e cher ser, nou pran enn hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki ena relasion avek le mwa dan lekel nou ete. Selwi ki napa lor as-salafiyya, li pou vinn sa dimoun ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, enn kategori dimoun an relasion avek le mwa de Sha'ban. An zeneral, bann dimoun konsernan le mwa de Sha'ban, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki zot ete, zot insousian, zot dan ghaflat. Hadith raporte par Usama bin Zaid, radiyallahu anhuma. قلت: يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Mo finn demann, o Profet d'Allah, mo pa finn trouv ou gard roza dan kik mwa kouma ou gard roza dan Sha'ban. قال, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, ذلك شهر, sa se enn mwa, يغفل الناس عنه, bann dimoun, zot napa donn li konsiderasion, bann dimoun napa donn li latansion, zot dan ghaflat konsernan li. Ki mwa sa? بين رجب ورمضان, le mwa ki trouv ant Rajab e Ramadan, se le mwa de Sha'ban. وهو شهر, e pourtan, ki kalite mwa sa? Enn mwa ki le Profet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pe dekrir sa mwa la, ترفع فيه الأعمال, bann aksion mont ver Rabbil Alamin, ila Rabbil Alamin. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Alor, mo kontan ki mo bann aksion pe mont kot mo Rab e ki mwa mo dan enn leta, leta dobeisans, vedir mo dan leta de roza. Sa hadith la, li pe montre nou, apart ki selwi ki napa lor as-salafiyya, parmi bann ki pa lor as-salafiyya, se bann ki nie sa sours la parmi bann sours de zot din, bann Qur'aniyoun, ki'nn anlev sunna depi zot din. Alor, kouma eski zot pou konn valer Sha'ban? Kouma eski bann Qur'aniyoun pou konn valer Sha'ban? Zot pa pou konn valer Sha'ban, parski zot finn anlev Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so parol depi zot din kom sours. Alor, kan ou pa lor as-salafiyya, nou pou vinn bann insousian, nou pou vinn bann dimoun dan ghafla, nou pou anlev tou khayr ki ena dan sa din la, nou pou anlev tou dibien ki ena dan sa din la. Nou pou viv parey kouma bann lezot dimoun ki pena enn vizion dan lavi, ki pena enn lobzektif a atenn. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah finn sov nou, ki Allah finn sov nou par gid nou lor as-salafiyya. Chers frères et chères sœurs, le mois de Sha'ban, en passant, vi ki sa hadith la avek nou. Le mois de Sha'ban, celui ki lor manhaj salaf, celui ki pe pratik din de bann salaf, parski bann salaf, se zelev Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se trwa premie zenerasion de Lislam. Zelev Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zelev de bann zelev de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e zelev de bann sahaba, bann tabi'in e tabi' tabi'in. Zot, ki konsiderasion zot ti ena pou Sha'ban? Se konsiderasion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena, kouma finn dekrir par bann epouz du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ena konbien hadith dan lekel bann epouz du profet, Umm Salama, Aisha radiyallahu anhum, zot finn dekrir le profet sallallahu alayhi wa sallam dan Sha'ban. Le mwa de Sha'ban, pou bann ki lor as-salafiyya, deza le mwa de Sha'ban, Ramadan finn fini koumanse pou nou. Ramadan finn fini koumanse. Parski le profet sallallahu alayhi wa sallam, so Ramadan, li finn donn nou lord, "Ahsu hilal Sha'ban li Ramadan." Koumans kont lalinn Sha'ban pou Ramadan. Vedir nou Ramadan inn deza fini koumanse, par kiete, par donn konsiderasion a Sha'ban, lalinn Sha'ban, pou nou gagn lalinn Ramadan, exakteman. Eski ou tann ki polemik lalinn? Eski ou trouv dimoun la, eski ou trouv lafoul dimann Juma Mosque? Eski ou tann dir Hilal Committee ena bann dimoun inkonpetan? Pankor ariv ler pou tande. Pankor ariv ler pou tande. Parski lalinn Sha'ban ki pou aret la. Si dimoun ti lor sunna, sa bann polemik la, ti bizin deza, si, vedir li zistifie, ti bizin deza fini koumanse la. Parski lor sunna, nou vey lalinn Sha'ban, nou koumans pran kont lalinn Sha'ban pou nou gagn Ramadan korekteman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Aisha radiyallahu anha, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe et atantif konsernan Sha'ban. Li ti pe et atantif konsernan Sha'ban. Li ti pe vey Sha'ban, la rantre de Sha'ban, plis ki lezot bann mwa. Answit, li ti pe gard roza avek vizibilite lalinn. E si, avek vizibilite le croissant de Ramadan, si ti ena niaz oubien briyar, li ti pe konplet Sha'ban 30 zour, answit li ti pe koumans gard roza. Chers frères et chères sœurs, sa se enn ou de parmi tan de bann hadith. Vedir, kan ou lor as-salafiyya, premierman, kan ou lor as-salafiyya, vedir ou enn bon swiver du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou pa zis enn dimoun ki inn pran enn tit ki ou pa merite, inn met lor ou fron. Ou pa enn dimoun ki, ou enn amoure du profet zis lor lalang. Non, ou enn amoure du profet par aksion. Kan ou lor as-salafiyya, ou enn vre amoure du profet sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et chères sœurs, kan nou napa lor as-salafiyya, enn parmi bann erer grav ki nou tom ladan, se tom dan exazerasion, tom dan ghuluw, tom dan inovasion, tom dan bid'a. E kan nou tom dan exazerasion e dan inovasion, ki arive? Nou travay, nou travay dir, me selman san fri, san lapey, parski se bann zefor dan vid. Se bann zefor dan vid. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn gid ou lor as-salafiyya, lor as-salafiyya. Sak aksion ki ou fer, se enn aksion ki valab opre d'Allah. Parski lor as-salafiyya, dimoun pa pou azoute dan din, dimoun pa pou exazere dan din, dimoun pou fer zis seki bizin fer. Lor as-salafiyya, dimoun fer zis seki bizin fer. Tigit, me sir, seki mansione, seki ena lasatisfaksion d'Allah. Me andeor as-salafiyya, ena dimoun pou fatige, pou pas lanwit blans, pou pa gagn nanye. Pou pa gagn nanye. Parski li lor bid'a. Parski li lor inovasion. Konsernan exazerasion, bann frer e bann ser, raporte par Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir le matin de Aqaba, li dir 10 Zulhijja, le mesaze d'Allah, li ti lor so montir, li finn dir mwa, ramas kayou pou mwa. Mo finn ramas set kayou pou li dan groser lagrin fev. Kan mo finn met li dan so lame, li finn dir, finn ramas, vedir bann ros dan enn groser. Alor, kan li finn met sa dan lame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, lans kayou dan sa groser la, atansion ki zot exazere dan din. Get dan ki aksion. La lapidasion, Ramy al-Jamarat. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey so bann sahaba. E avek bann la mem nou finn aprann ki groser ros ki nou bizin anvway lor Jamarat pou evit exazerasion dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, atansion ki zot exazere dan din, se sinpleman lexazerasion dan din ki finn detrir bann ki ti avan zot. Hadith dan An-Nasa'i. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, اقرأوا القرآن, lir Koran, ولا تأكلوا به, napa manz kiksoz par li, ولا تستكثروا به, napa akimil larzan par li, ولا تجفوا عنه, napa montre larides anver li, ولا تغلوا فيه, napa exazere osi konsernan li. Vedir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pourtan lektir Koran, Koran, enn liv nob, nou tou konn valer Koran, nou tou konn dan ki fason dimoun profit avek lektir Koran, letid Koran. Me pourtan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes nou pou exazere konsernan Koran. Mem konsernan Koran, napa exazere pou montre nou ki kan ou lor sa, kan ou lor al-Islam, Lislam di Profet alayhi salatu wassalam, Lislam de bann salaf sa oummat la, alor ou pou lor enn Lislam, vedir zis, ou napa pou ena ni neglizans, ou napa pou ena ni exazerasion. Ou pa pou enn dimoun ki pou exazere dan ou din. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, trwa fwa li ti dir, sa hadith ki mo'nn fek site la, trouv dan Musnad Ahmad. Trwa fwa li ti dir enn sinp fraz ki ena de mo, هلك المتنطعون، هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. Bann ki aprofondi zot dan din an transgresan le limit, ki zot perir, ki zot perir. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa trwa fwa, hadith dan Sahih Muslim. Imam Al-Awza'i rahimahullah, li'nn mor lane 157 Hijri, li dir, ninport ki lord ki Allah finn done, ekout li bien bann frer e bann ser, bann ki azordi, kan nou koz, kan bann salafi koz sunna, kan mo pe dir bann salafi, mo pe dir bann ki pratik Lislam lor konpreansion bann salaf sa oummat la, bann ki pratik Lislam, vedir zis seki bann sahaba ti konpran e ti fer. Nou pe trouv sa bizar, ou nou pe trouv sa divizion, nou pe trouv sa nouvote. Okontrer, Imam Al-Awza'i rahimahullah, li dir, ninport ki lord ki Allah finn done, Sheytan finn opoz sa par de kiksoz. Ninport ki lord ki Allah done, Sheytan li opoz sa lord la par de kiksoz. E li napa kas latet lekel de sa de la li'nn gagn sa serviter la ladan. Li opoz sa lord la. Vedir, kan mo anfas enn lord Allah, Sheytan atak mwa par de kiksoz. E li pa kas latet, ninport enn ant sa de la, li gagn mwa li. Ninport enn ant sa de kiksoz la, li gagn mwa. Ki sa de kiksoz la sa? Swa lexazerasion oubien laneglizans. Swa lexazerasion oubien laneglizans. Kot ena neglizans, kot ena lexazerasion, se andeor as-salafiya. Lor salafiya, as-salafiya, napena drwa a neglizans. Enn vre salafi napena neglizans dan so din. Enn vre salafi, se selwi ki vey pli tipti sunna. Kouma eski li kapav ena defayans dan faraz? Se andeor as-salafiya ki ena neglizans. Se andeor as-salafiya ki ena ghulu, ki ena exazerasion. Enn vre salafi, si fale li pou zet sunna, me li napa pou azarde dan bida. Si fale li pou kit enn sunna ki li pa sir, me li pa pou azarde dan bida. Get lor as-salafiya. Lor as-salafiya, nou an sekirite. Nou an sekirite. Cher frer e cher ser, Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, sa parol de Imam al-Awza'i la, li trouv dan Al-Maqasid al-Hasana. Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, dan Al-Wabil as-Sayyib, sak lord ki Allah finn done, Seytan finn vinn avek de insitasion dan sa kiksoz la. Sak lord ki Allah finn done, Seytan, li vinn avek de insitasion. Fas a sa lord la, li insit twa par de kiksoz. Swa neglizans e laksism, oubien ekse e lexazerasion. Bann frer e bann ser, Ramadan pe vini, lord Allah pou gard roza. O bann momin, o bann krwayan, zom e madam, pran kont de zarm ki Seytan pou servi, se neglizans e se lexazerasion. Si li pa'nn fer twa negliz din Allah, li pou fer twa exazere dan to din. Se de zarm Seytan ki nou finn et averti, afin ki nou napa vinn bann viktim di Satan. Ibn Rajab, rahimahullah, li dir dan Al-Hikam, Al-Hikam al-Jadiratu bil-Idaa, li dir, lexazerasion li parmi le karakteristik de bann kretien. Lexazerasion li parmi le karakteristik de bann kretien. E ladirte li parmi le karakteristik de bann Zwif. Lamoderasion, se sa ki nou finn et ordone pou res lor la, se sa as-Salafiya, lamoderasion dan nou din. Lamoderasion dan nou din, se as-Salafiya. Fer zis seki bizin fer. Ni mwins, ni plis. Ni mwins, ni plis. Se zis lor as-Salafiya ki dimoun pratik sa kalite din la. Bann frer e bann ser, enn mizilman, li bizin modere dan kantite ibadat ki li fer. Sinon, sa pou diriz li ver legarman. Si li exazere dan so ibadat, sa pou diriz li ver legarman. Nou angaz nou dan ibadat Allah dan enn tel fason ki sa fer nou dont nou lekor, negliz nou lasante, negliz nou fami, negliz nou travay, negliz nou bann responsabilite. Azordi, komie dimoun zot din, samem zot din, fer zot lekor mizer, samem zot din sa. Fer zot lekor mizer. Pas lanwit blans dan ibadat ki pena. Ibadat ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer. Sorti, kit madam, kit zanfan, kit travay. Negliz zot prop lavi. Zis pou met bida an pratik. Se andeor as-Salafiya ki ena sa. Se andeor as-Salafiya, mo redir ankor, kan pe dir as-Salafiya, pe dir din Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e so bann sahaba, e bann tabi'in, e tabi' tabi'in. Se andeor zot din ki ena. Dimoun fatig dan vid. Dimoun fatig zot dan vid, met difikilte lor zot dan vid pou pa gagn nanye an retour. Cher frer e cher ser, andeor as-Salafiya, dimoun angaz zot dan ibadat ziska ki zot permet zotmem fer seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer zame, e ni so bann sahaba. E se samem ki apel inovasion. Dan mo lexanp, ou pou trouv li klerman, seki nou pe dir la. E ou pou trouve ki malerezman azordi, pli boukou mizilman pe viv sa kalite Islam la. Cher frer e cher ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, par kont, ki li'nn dir dan Bukhari, "Inna ad-dina yusrun." Sa din la, sertennman larelizion al-Islam, li fasil. Lor as-Salafiya, dimoun pou kontan Lislam. Parski lor as-Salafiya, se sa Lislam fasil la ki nou ansegn dimoun e ki nou pratike. Selwi ki'nn konn Lislam lor as-Salafiya, li pa pou sove. Me selwi ki'nn konn Lislam lor bann lezot din, lor bann lezot version, li pou sove. Parski bann konplikasion ki ena, bann konplikasion ki ena, bann difikilte ki met lor dimoun. Cher frer e cher ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena personn ki pou esey afront larelizion an fezan ibadat plis ki so kapasite. Pena personn ki afront larelizion, ki apel afront larelizion, li fer ibadat plis ki so kapasite, plis ki seki finn demann li, exsepte ki sa relizion la pou gagn ledesi lor li. Vedir, li pou fini par abandonn tou. Li pou fini enn bo zour par abandonn tou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل." Retenir sa bann hadith la pou ou konpran taler, kan nou pou explik ou erer ki sertin bann dimoun pe fer konsernan Sha'ban e sertin bann bid'a ki zordi zot finn invante dan lemwa de Sha'ban. Get Lislam ki ete, ki ete Lislam? Aksion ki Allah pli kontan, ki aksion? Depi Esha ziska Fajar, pa'nn dormi ditou. Pa ti din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mem sa. أحب الأعمال إلى الله, aksion ki Allah pli kontan, أدومها وإن قل. Pa enn zour dan enn bann ane to vini depi Esha ziska Fajar, to lizie pa ferm ditou. Apre, pandan tou long lane, pena Fajar dan to diksioner. Pena Esha dan to diksioner. Sa pa Lislam sa. Sa pa Lislam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tigit, me kontinielman. Sa Lislam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Lislam ki Allah pli kontan. Lislam ki Allah pli kontan. E sa kalite ibadat la, se lor as-salafiyya ki nou fer. Se lor as-salafiyya ki nou fer sa kalite ibadat la. Parski nou fer ibadat ki bizin fer. Mem li tigit. Enn dimoun ki lor as-salafiyya, li pou rant dan masjid, li pou akonplir zis de rakat sunnat avan Fajar. Enn dimoun ki lor bid'a, li pou akonplir, li pou leve bese, leve bese ziska imam rantre, koumans namaz. E kisannla ki so aksion plis eme a Allah? Selwi ki fer 10 rakat la, la. Selwi ki fer zis de rakat sunnat. Parski zis de rakat sunnat ena ant adhan e iqama Fajar. Pourtan li fer tigit. Me li plis apresie par Allah. Get lor as-salafiyya, ki kalite din ou viv, ki kalite ibadat ou fer. E andeor as-salafiyya, dimoun fer ibadat. Me ibadat ki pa pou raport li nanye. Ibadat ki pa pou raport li nanye, okontrer, li pe fatig li, okontrer, li pe komet bid'a, li pe komet inovasion. Aisha radiyallahu anha, li dir, dan enn hadith d'Abu Daoud, nou fek koz konsernan lanwit la, pas lanwit. Ena dimoun zot din, namaz Fajar pa inportan. Namaz Fajar pa inportan. Me bann lanwit, pa kone dan ki hamare kitab, dan ki liv, kot inn tire, kisannla inn dir, kisannla ki'nn beni sa bann lanwit la. Pourtan, pou res pas lanwit dan bann longer namaz, 100 fwa Qul huwallahu ahad. Bon, me si zis Qul huwallahu ahad mem, se enn lot soura. Chers frères et chères sœurs, cherche protection avec Allah. Nou pa pe riy dimoun, me selman get kan Shaitan, kan nou finn pieze par Shaitan, get ki kalite mizilman nou vini. Nou lwin avek nou din. Nou vinn enn mizilman ki pe pratik enn din ki pena nanye a fer avek Allah so din. Enn din ki pena nanye a fer avek Lislam, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha dir dan Abu Daoud, zame le mesaze d'Allah finn res debout an fezan salat pandan kit nwit ziska lematin. Pourtan, ou pa trouve dan pamflet la, 15em nwit Sha'ban, konbien ibadat? Aisha radiyallahu anha, l'épouse du prophète alayhi salatu wassalam, celui ki res avek le prophète sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, zame le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn res debout an fezan salat pandan kit nwit ziska lematin, non pli ki li finn lir Koran o konple pandan enn sel lanwit, non pli ki li finn gard roza pandan enn mwa o konple, apar Ramadan. Vedir Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so din ti enn din fasil. Sete pa enn din konplike. Sete pa enn din ki ti enn fardo lor dimoun. Anas radiyallahu anhu, li dir, dan enn hadith dan Bukhari, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan masjid. Li finn trouv enn lakord ki finn et etandi ant de kolonn. Li finn dir, "Kisa lakord la sa?" Bann la finn dir, "Se enn lakord pou Zainab, Zainab bint Jahsh, madam ki Allah ti selebre so nika avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam depi setiem lesiel." Kalkil ou ki kalite pieuse, li pieuse sa madam la. Alor sa madam la, li ti pe fer swalat, kan li fatige, li ti pe tenir avek sa lakord la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa, li pa dir, "Non, me twa madam profet, wi, to bizin fer sa kalite dinn la, twa. To bizin pratik sa kalite dinn la, parski madam profet, twa." Non. Mem li madam profet, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Larg sa lakord la. Ki sakenn parmi zot fer so swalat, tan ki li santi li aktif. Kan li fatige, ki li asize." Li dir, Lislam, se enn dinn fasil, enn dinn rezonab, enn dinn akseptab. Li dir dan kapasite dimoun. Ser frer, ser ser, ena ankor boukou bann lezot hadith ki montre nou ki lor as-Salafia nou pratik enn dinn modere. Parski nou fer zis seki bizin. Ni mwins, ni anplis. Nou pa tom dan lexazerasion. Aisha radiyallahu anha, dan enn hadith dan Sahih Muslim, li dir, le mesaze d'Allah finn rant kot mwa pandan ki ti ena enn madam kot mwa. Li finn demande, "Kisannla sa?" Mo finn dir li, "Se enn madam ki pa dormi. Se enn madam ki pa dormi, li res fer swalat pandan lanwit." Alor li finn dir, dan nou lepok, se nou la, sertin dimoun la, ki ti pou dir la? Donn mwa so ladres, enn wali Allah sa. Vreman, se. Li pa dormi, li res fer namaz. Dan nou lepok, enn wali Allah. Apre so lamor, ti pou vinn ena darga lor so nom. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, fer kantite aksion ki zot kapav. Fer kantite aksion ki zot kapav, serman lor Allah. Allah, li pa gagn degou, li pa anwiye, ziska ki zot fer ibadat avek degou. Dinn ki Allah pli kontan, dinn ki Allah pli kontan, se seki enn personn li fer kontinielman. Enn fwa dan enn bann ane, fer simitier vinn fancy fair. Apre zame, koumadir pa kone, me ena enn plas ki apel Kabaristan. Sa dinn Islam sa? Sa Lislam Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ziska ki kafir inn gagn linpresion bann mizilman ena fet demor. Fet demor bann mizilman, akoz sa pa trouv lotorite pe pran kont nou bann kabaristan. Pe met lalanp, pe met, pe netwaye. Kifer lotorite la inn ariv a dir a sa desizion la? Kisannla ki'nn donn sa linpresion la? Mousalman. E Mousalman la lager pou sa. Parmi bann kiksoz ki si lotorite la napa fer la, kan eleksion vini la, li pou dibout avek sa la. Sa bann pa fer nanye pou sa pe barat. Lager pou bida, ser frer, ser ser. Kan ou pa lor as-Salafia, get ki arive. Kan ou pa lor as-Salafia, get ki arive. E pourtan, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, fer zis dan sunna, fer zis dan sunna, li meyer ki fer zefor dan bida. Fer zis dan sunna, li meyer ki fer zefor dan bida. Lor ki dinn ki nou pratik sa parol Ibn Mas'ud radiyallahu anhu? Se zis lor as-Salafia. Kouma mo'nn dir ou taler la. Enn dimoun ki lor as-Salafia, si li pa sir d'enn aksion, mem ki li sunna, ki li pou fer? Li pou prefer kit li. Parski li kone li pa pou gagn pese. Ki li pou met li an pratik, atansion ki li pe al tom dan, li pe al tom dan bida, li pou gagn pese. Sa konpreansion la fer nou pratik enn dinn fasil. Enn dinn kouma bizin. Ser frer, ser ser, kan nou get an relasion avek lemwa de Sha'ban, pa exazere, get la par exanp. Sa mem bann frer e bann ser, seki nou pa arive konpran, Kouma sa bann dimoun la konpran din? Zot, wi, lemonn la, li pe antour li, li pena konesans, li pe swiv li. Sa dimoun lor sime la, sa ti dimoun ki vinn masjid gramatin tanto la, li, li pe antour li, li pe zis swiv. Me sa bann dimoun ki donn sa bann instriksion la, Allah kone kot zot finn al tir sa kalite Lislam la. Le mwa de Sha'ban, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا انتصف شعبان فلا تصوموا." Kan inn ariv lamwatie Sha'ban, napa gard roza. Vedir, nou konpran par sa hadith ki dan Sahih Muslim la, hadith dan Abu Daoud, pardon, e ki hadith finn otantifie par bann oulama. Sheikh Al-Albani finn dir sa hadith la li otantik. Sheikh Bin Baz, rahimahullah, li dir sa hadith la li otantik. Alor sa hadith la pe dir, selwi ki pa gard ditou roza dan sa 15 premie zour Sha'ban la, kan inn ariv 15em Sha'ban, li gard roza, li pa garde. Li pa garde. Ena dimoun ki pou fer la. Kan ou pa lor as-salafiyya, ou pe swiv koutim, ou pe swiv tradision. Nou pena nanye kont nou bann gran dimoun, non. Nou pena nanye kont nou bann gran dimoun. Okontrer, nou ansegn dimoun fer dwa pou zot bann gran dimoun. Me selman, ena enn kiksoz ki apel kan koutim, tradision bann gran dimoun pe kontredir sunna kler. La, Allah pou pardonn nou bann gran dimoun. Seki zot ti kone, samem zot met an pratik. Me kan nou, nou kone ki sa sete enn erer. Ena dimoun, li pa pou gard roza ditou pandan lemwa de Sha'ban. Ena parmi, li pa kone mem nou dan mwa Sha'ban la. Ena nanye drol ladan la, hein? Li pa kone mem nou rant dan mwa Sha'ban. Telman li insousian, pa pran kont li. Kan inn ariv 15em Sha'ban, bizin gard roza. Ki roza? Shab Barat. Mwa ki pa pou garde, mwa ki bidati la. Mwa ki pa lor sunna la. Me get dimoun kouma pratik totalman lekontrer. Totalman lekontrer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou fek trouve, okenn mwa li pa'nn gard pli boukou roza, nafil ki lemwa de Sha'ban. Gard roza dan lemwa de Sha'ban, gard boukou roza. Se koumsa ki nou onor lemwa de Sha'ban, par gard boukou roza. Li pa pou garde. Zour ki Leprofet inn dir pa garde la, samem zour li pou garde. Subhanallah. Kan ou pa lor as-salafiyya, trouve, nou pe dezobeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Shaytan pe fer nou krwar ki nou pe fer ibadat Allah. Nou pe dezobeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E Shaytan pe fer nou krwar ki nou pe ador Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe onor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser ser, nou dir ou taler la, kan enn dimoun li pa lor as-salafiyya, li pran din Allah pou lamizman e badinaz. Li pran din Allah pou lamizman e badinaz. Din Allah vinn enn kiksoz, vinn enn kiksoz insinifian, enn kiksoz kase ranze, kouma dir logo. Anvi tir lao, met anba, tir lao, met anba. Anvi tir kouler blan, met kouler zonn, tir kouler blan, met kouler zonn. Din vinn enn kiksoz, kouma dir, absoliman enn zouzou. Ou manie li dan fason ki ou anvi. Dan Koran, Allah finn averti nou kont seki apel pran din Allah kom enn zwe e badinaz. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone ki sete koumsa ki bann moushrik ti pe pratik zot din. Bann moushrik zot din. Bann moushrik Makka, zot ti pe pratik din Allah an santan, fer din Allah vinn amizman. Zordi parmi nou, ena pe fer samem. Pe apel sa ibadat, manze, bwar, tam-tam, lanbians, fet, pe fer ibadat Allah vinn fet. E pe apel sa din. E Allah pe dir dan soura 6, ayat 70, "وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا." Deles bann ki finn pran zot din kom enn ze, kom enn lamizman, e ki lavi dounia finn sedwir bann la. Bann frer e bann ser, azordi, sa bann bid'a la, se parski ena dimoun ena zot lintere ladan. Dan sa bann bida la, ena dimoun ena zot lintere ladan. Ena bann maulana, ena bann miadi. Zot ena zot lavantaz dan sa bann bida la, dan Fatiha mwa Shaban. Me ke si pou aret fer Fatiha, me kot lanvlop pou antre? Si dimoun konvinki, dimoun aret fer Fatiha, dimoun aret bizin imam pou vinn fer dua dan mwa Shaban, lor kabar, dan kabaristan, dan lakaz. Konbien dimoun ignoran, pa konn, li pa konn fer Fatiha. Alor sa zour la, ena dimoun, ena imam zot dayri, pena fant osi, pena. Les lafnet, laport fant, pena. Ser frer, ser ser, nou pa pe fer boufon, nou pa pe, on dirait, kouma dir, pran plezir. Nou pe dir ou bann realite dan lekel nou pe viv. Bann realite dan lekel nou pe viv. Tousala pe et pratike o nom de din Allah, o nom de din de Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma eski nou kapav atribie bann kiksoz parey a Allah e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mo papa ki ti mor, li pe vinn lakaz zordi la. Alor, mo'nn kwi enn tigit halwa, enn tigit roti, oubien enn tigit, enn bon ti manze. Be imam, vini ou fer enn Fatiha sa lokazion la. Ser frer e ser ser, se andeor as-Salafia ki ena sa bann kalite kiksoz la. Selwi ki pe swiv lislam di profet e bann konpagnon, pa finn exis kiksoz koumsa. Konbien sahaba inn mor avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Amenn enn sel hadith kot leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn debout lor mimbar oubien finn dir avek so bann sahaba, be zot kone nou bann konpagnon pou retourne, pou vini zordi la. Prepar nou pou zot. Nou al rann zot enn vizit. So madam Khadija radiyallahu anha finn fer wafat avan li. Eski ena enn kit plas leprofet d'Allah finn al kabaristan 15em Shaaban akoz so madam Khadija, akoz bann sahaba ki finn shahid? Ser frer e ser ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura 8, ayat 35, "وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية." Salat ki bann la ti pe fer kot lakaz, kot Kaaba, ti sinpleman sifleman e batman lame. Salat bann moushrik, tap lame, sante, sifle. Ibadat de bann moushrik. Ser frer e ser ser, akoz samem nou dir, ou remersie Allah ki Allah finn gid nou lor as-Salafia, lor lislam di profet alayhi salatu wassalam e so bann konpagnon, so bann nob konpagnon. Se gras a sa gidans la azordi ki, alhamdulillah, nou finn et epargne. Nou pa viktim de sa bann bid'a la, de sa bann legarman la. Ser frer e ser ser, andeor as-Salafia, dimoun vinn, kouma dir, lezar oubien kamaleon, sanz kouler. Ou pe temwagne avek ou lizie, ou pe tande avek ou zorey, ou pe trouve kouma ena dimoun so din dapre tandans. Si li koz konsernan enn group dimoun, si sa group dimoun la koz konsernan li, refit li, ala, vedir la li, li pa sa din la, la. Li pa sa din la, la. Ser frer, ser ser, ena dimoun, si Shabe Barat ena so lavantaz, li vinn parmi bann ki pou zistifie Shabe Barat. Sertenn kiksoz dan din, si li dan so lavantaz, alor li pou zistifie li. Kouma? Li pa la pandan avek bann fatwa, bann erer de bann oulama. Mem bann oulama, ena parmi bann oulama ki fer erer. Li pa la pandan avek sa bann fatwa kot bann oulama finn fer erer, oubien dan zot bann parol finn ena diverzans. Ser frer e ser ser, le sahabi Hudayfa radiyallahu anhu, li ti dir o sahabi Abu Mas'ud, kone ki vre legarman, se ki to koumans trouv kiksoz ki to ti pe trouv move kom bon, e to trouv kiksoz ki to ti pe trouv bon kom move. Atansion ki to sanz kouler dan din Allah. Kan nou lor as-Salafia, nou din li enn sel, nou langaz li enn sel, nou pratik, nou ibadat li enn sel. Nou pa koz dapre figir. Zordi sa figir la inn asiz divan mwa, alor mo koze pou satisfer li. Demin, mo al dan enn lot plas, enn lot figir ki lekontrer de sa figir yer la, alor mo koz dan sa lot plas so figir. Sa se pa Lislam as-Salafiya. Lislam as-Salafiya, enn sel langaz. Pena sanze. Yer kan nou ti pe dir, nou napa dakor avek linite Briani Akida. Nou ti bann divizionis. Azordi lor minbar ki li pe dir? Pa tou linite ki nou dakor. Get kan ou pa lor as-Salafiya, ou pena istiqama dan din. Ni dan ou parol, ni dan ou aksion. Pena istiqama dan din. Se selman lor as-Salafiya ki ena enn sel kalite din. Nou pa enn mwa nou sa kalite la, lot mwa nou lot kalite, sa lane la mo sa kalite la, lot lane mo lot kalite, lane pase mo ti nasional, sa lane la mo lokal. Pena, lor as-Salafiya pena sa. Ena enn sel din. Wi, to ti dan lerer, to finn konn to erer, to finn konn sunna. Alor, kan mo konn sunna, mo trap li ferm ziska mo lamor. Mo pa pou resanze ankor. Chers frères et chères sœurs, pou nou termine, afin ki kan andeor as-Salafiya, nou vinn bann dimoun ki nou pou al rod prev pou prouv seki finn fini adopte kom nou din. Seki finn fini adopte kom din, pena pou al rod prev. Li deza kler dan Lekoran, dan lasunna, dan lapratik de bann premie zenerasion mizilman. Alhamdulillah. Ou ena trankilite leker, trankilite lespri. Me andeor as-Salafiya, ou bizin debat pou al rod prev, pou prouv, vedir ou din ki ou pe pratike. Chers frères et chères sœurs, Waki' ibn al-Jarrah, li dir, celui qui cherche hadith, kouma hadith la finn vini depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa personn la, li enn ki pe swiv sunna. Celui qui suit hadith kouma hadith la inn vini, se sa dimoun la ki pe swiv Profet, li pe swiv sunna. Mais celui qui cherche hadith pou ranforsi so lopinion, celui qui cherche hadith pou defann li, pou defann so lopinion, so lekol de panse, sa dimoun la, li enn zanr de linovasion. Li enn ahlul bid'ah. Chers frères et chères sœurs, nou pran kom lexanp, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn gard boukou roza dan lemwa de Sha'ban, samem tou li'nn fer pou onor Sha'ban. E prev la li kler, nou fek tann li dan de hadith. Hadith Aisha radiyallahu anha, hadith Usama bin Zaid. Ki prev ankor ou bizin al rode pou prouve ki dan Sha'ban, pena nanye plis pou fer, exsepte gard roza nafil? Selwi ki pe vinn avek anplis, li, li bizin al debat, li bizin sot lamer pou li amenn prev, pou montre ki bizin al fer ziyarat kabristan le 15 Sha'ban, 15e nwit Sha'ban. Selwi ki lor sunna, selwi ki pran hadith kouma li'nn vini, li trankil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa, alhamdulillah. So bann sahaba osi inn fer zis sa, alhamdulillah. Chers frères et chères sœurs, pou nou pa vinn bann dimoun ki pou zistifie nou bann erer par bann fos fatwa, oubien pou nou pa vinn bann ki melanz nou din avek mansonz. Sheikh Rabi Al-Madkhali, petet kan ou ekout sa parol la, lerla ou pou kone kifer bann la kontan sa nom, Madkhali, Madkhali. Sheikh Rabi, li dir, sa se le chemin de chaque bidati ki pe vinn pou invalid sa din la. Sa se le chemin de chaque gens de l'innovation ki pe vinn pou invalid sa din la. Li afront laverite. E bann ki lor laverite, an se servan du mensonge et diffamation lor bann ki lor laverite, tout en embellissant la fausseté et en décorant la fausseté pou zot bann swiver. Vedir, andeor as-Salafiya, se sa mem ki ena. Andeor as-Salafiya, Nou koumadir sa bann dimoun ki zot travay ki ete dekor lasal, met linz ar sez. Nou koumadir andeor as-Salafiya, nou koumadir sa bann patisie ki met seriz lor gato. Mem andan pa kone ki ena kankrela oubien ki ena pa kone, wi la ena seriz. Andeor as-Salafiya, se dekor din pou inpresionn dimoun. Dekor din pou inpresionn dimoun. Obzerve, ou pou trouve kouma zot inpresionn dimoun avek bann nouvo lansegnman. Zis pou inpresionn dimoun. Parski seki deza dan din la, dimoun deza kone. Alor, pou zot, on dire koumadir, be, sa nou deza kone, sa vire tourne, nou tann sa mem. Kouma pa pe gagn rol, parski seki deza ena, dimoun la deza kone. Kouma pou gagn rol? Tou dimoun inn met linz blan. Mo pa pou remarkab, ki mo bizin mete mwa? Bizin met zot safran la. Lerla, bann la san gete pou trouv mwa. Vwala. Bann zan de linovasion, zot realite. Vedir, dekor zot din avek mansonz. Vwala kifer azordi, 15em nwit Shaaban, nou bann Kabaristan vinn koumadir fancy fair. Kifer? Parski din de bann ki zot finn dekor zot din avek mansonz. Kot li sorti sa? Ki so sours sa? Bann frer e bann ser, kitfwa petet ena pou gagn sok kan li pou tann lorizinn fet de mor, le retour de bann mor parmi bann vivan. Ki so lorizinn sa? Raporte par Aisha radiyallahu anha. Avan nou vinn lor hadith Aisha radiyallahu anha, Imam Ibn al-Athir, li mor lane 606 Hijri, li dir, ena enn konsepsion ki apel ar-raj'a. Le mort retourne vers le monde de bann vivan. Se sa mem sa. Vedir seki, vedir pratik, seki bann dimoun pe krwar ladan la, sa mem sa. Fet de mor, vedir bann mor retourn, zot retourn parmi zot bann fami, parmi bann vivan. Ar-raj'a, le mort retourne vers le monde de bann vivan, sa se madhab d'enn group parmi bann Arab dan lepok jahiliya, ki ti koni parmi bann la, e osi madhab d'enn group parmi bann sekt mizilman, parmi bann bidati ki swiv zot pasion, vedir bann soufi. Bann la dir ki le mor li retourn ver dounia, li res dan dounia kom enn vivan, kouma li ete. Sa, dan An-Nihaya. Imam Ibn al-Athir, so parol, get lorizinn sa akida la, sa konsepsion la, get so lorizinn. Bann frer e bann ser, bann ki zordi pe insit dimoun pou al fer ziarat Kabaristan, 15em nwit Shaaban, zot kot zot inn pran sa? Zot pran sa depi enn hadith, hadith Aisha radiyallahu anha. Li dir, enn nwit mo finn remark labsans du Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kot li aswar, so somey kase dan lanwit, li pa trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha. Li dir, mo finn sorti aswar la, mo finn sorti pou al sers li, pou al rod li. Mo finn trouv li kot Baqi', Kabaristan al-Baqi'. Li finn dir mwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li trouv mwa, li dir mwa, eski to pe per ki Allah so mesaze pou fer linzistis anver twa, o Aisha? Li dir, eski to pe per ki Rasoulullah pou fer linzistis anver twa? Mo finn dir li, Aisha radiyallahu anha reponn, li dir, mo finn dir li, mo ti panse ki ou finn al kot kikenn parmi ou bann madam. Mo ti panse ou al kot enn lot madam parmi ou bann madam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Ekout parol ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. E sa, se zot prev prinsipal. Zot prev pli for. Li dir, 15em nwit de Sha'ban, Allah desann ziska premie lesiel e li pardonn bann dimoun plis ki kantite pwal ki ena lor bann mouton e kabri dan tribi Kalb. Hadith Tirmidhi. Vedir, Leprofet d'Allah finn dir a Aisha, konsernan sa lanwit ki li ti dan Khabaristan la, ki li'nn dir, ki li'nn dir Aisha radiyallahu anha? Li'nn dir li, sa lanwit la, Allah desann lor premie lesiel. Premierman, eski bann la krwar dan Allah desann? Bann la krwar dan Allah desann? Zot pa krwar. Zot pran sa hadith la pou servi pou zistifie pratik ziyarat Khabaristan. Me Allah desann, bann la dir, zot pa krwar dan Allah desann, kifer? Parski, ki zot dir? Allahu mawjoudun bila makan. E Allah existe, me nou pa kapav, nou pa krwar ki, nou pa dir ki Allah li dan enn plas. E zot pa krwar dan sifatun nuzul. Ki Allah desann, Allah monte, zot pa krwar. Ki apel sa? Ki pe fer avek din la? Pe zwe, pran seki to anvi, rezet seki to anvi. Sa li pa an akordans avek nou akida, sa nou pa pran li. Sa lot bout la, li an akordans avek nou akida, sa nou pran li. Lerla mem ki bann la, zot fer enn alim, li vinn Sunna Jamaat, li vinn Tabligh Jamaat, li vinn Salafi, li vinn tou. Enn sel alim. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, konsernan Shab-e Barat, zot pran so parol. Kan Ibn Taymiyyah, rahimahullah, pe koz konsernan trouv enn dimoun mor, vedir reel devan ou, kan li dir, sa pa gagn drwa, sa pa existe. Me sa parol Ibn Taymiyyah, ki zot fer sa? Zot pran li, zot dir Ibn Taymiyyah Wahhabi li la. Kouma apel sa, bann frer, si pa apel sa pe zwe avek din Allah? Si pa apel sa pe zwe avek din Allah, me andeor as-Salafiyya ou trouv sa kalite din la. Lor as-Salafiyya, amenn enn sel prev, montre nou kouma nou bann oulama zwe avek din koumsa. Pena. Kan ou met prev devan enn alim lor so erer, li retourn lor sunna. Li retourn lor sunna. Sa lor as-Salafiyya. Parski se din sa, bann frer. Se lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn kestion jannat e jahannam. Alor, sa parol la, bazan lor la, sa se prev. Me hadith la limem, kifer sa hadith la li pa tenir? Imam At-Tirmidhi, rahimahullah, li dir, mo finn tann Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Imam al-Bukhari, pe konsider sa hadith la feb. Vedir hadith la li feb. Akoz sa bann oulama inn rezet informasion ki ena dan sa hadith la. Parski hadith la li feb. Ale nou dir, fer koumadir hadith la li otantik. Fer koumadir hadith la li otantik. Nou tou nou konpran kreol la, nou tann hadith la. Eski ena dan sa hadith la ki Leprofet inn dir, alor, o mo oummat, mo pe rekomann zot al fer ziyarat Kabristan? Li'nn dir sa? Li dir Allah desann sa lanwit la, li'nn dir verti sa lanwit la. Wi, sa ena lezot hadith otantik ki explik nou verti, parmi verti lanwit 15em Sha'ban, Allah pardonn tou bann abitan later, Allah desann ziska lesiel, later, dounia. Li pardonn tou bann abitan later. Par sa hadith la osi, bann la kwinse. Samem ki mo'nn dir ou taler la, kan ou pa lor as-Salafiyya, get problem. Zot pou pas lanwit. Zot pran sa zour la kom enn fet. Nou, nou pa kontan Profet, nou, nou pa kontan Sunna, non, nou, nou pa al dormi, nou. Nou masjid pou ferme, nou pa al dormi. Enn lalimier osi, nou pa kit alime. Parski si nou al dormi, masjid la nwar. Selman, alhamdulillah, nou pou leve par lord Allah, par permision Allah, avek rekonpans ki Leprofet d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn inform nou. Kifer? Sa lanwit la, Allah, li pardonn bann abitan later, exsepte trwa kategori dimoun. Le premie parmi sa trwa kategori la, selwi ki fer shirk, moushrik. Alor, bann ki, koumadir, pe fer sa lanwit la vinn enn lanwit spesial, pe al Kabristan, ki pe al fer? Pe al fer dwa. avek dimoun mor. E Allah pe dir, selwi ki fer shirk avek Allah, sa lanwit la, Allah priv li de so pardon. Deziem, enn dimoun ki ena laenn dan so leker pou so frer mizilman. Enn dimoun ki ena laenn, ki ena degou. E trwaziem, enn dimoun ki kas relasion familial. Sa trwa kategori dimoun la, zot et prive depi pardon Allah, 15em nwit Shaaban. Sa enn verti 15em nwit Shaaban. Pena plis ki sa. Pena plis ki sa. Chers frères et chères sœurs, Aisha radiyallahu anha so hadith, fer koumadir li otantik. Fer koumadir li otantik. Me pena prev ladan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn rekomann so ummat pou al fer ziyarat kabaristan zis sa lanwit la. Dayer, limem li, li pa ti dan kabaristan akoz sete lanwit 15em Shaaban. Hadith ki prouv sa, hadith dan Sahih Muslim. Aisha radiyallahu anha dir, a sak fwa ki li ti mo tour pou ki le Mesaze d'Allah pas lanwit kot mwa, dan dernie parti lanwit, li ti pe sorti pou al Baqi' e li ti pe dir lape lor zot, vedir li ti pe lir dua, hein, dua ki nou lir kan nou al rann vizit bann kabar. Savedir li ti, eski zis 15em Shaaban li ti ale? Sak fwa ki so tour pou pas lanwit kot Aisha radiyallahu anha, li ti pe fer sa. Li pa ti pe fer sa zis 15em Shaaban. Donk sa hadith la, li prev ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn al kabaristan parski sete Laylatul Nisfi min Shaaban. Li abitie ale sak fwa ki li vinn res kot Aisha radiyallahu anha. Alor, get kan ou andeor as-Salafiyya, ou anbelir ou din avek foste, ou pandan avek bann fatwa pou defann ou legarman. E sa, li enn lot size an limem, bann frer e bann ser, ki, inshallah, enn lot lokazion, nou kapav koz lor la. Prev, pena enn, ena enn douzenn prev. Enn douzenn prev. E sa, li bizin nou akida. Akoz sa, nou pe terminn lor la. Nou bizin sir e sertin, bizin pena rezerv lor la. Enn rouh apre ki finn kit enn lekor lor sa dounia la, li napa retourn parmi bann vivan zame ankor. Sa akida di Profet alayhi salatu wassalam, akida bann sahaba, akida bann tabi'in, bann tabi'in tabi'in. Mem ki li bann profet, mem ki li bann wali, mem ki li bann dimoun pie. Koran kler lor la. Ki enn dimoun ki finn kit sa dounia la, kan li finn rant dan lemond de barzakh, se enn ale san retour. Zame li pa retourn parmi bann vivan. Lerla nou dir Lislam, se enn din inik ki diferan de tou bann lezot din, enn din ki Allah finn anvwaye pou, hein, vedir pou gagn le desi lor tou bann lezot din. Bann frer e bann ser, reponn mwa zot mem, eski si mwa enn mizilman ki krwar ladan ki ena, vedir bann mor pe revinn parmi bann vivan, alor zot pe vinn manze oubien zot pe vinn rann vizit, kouma mo pou al montre mo din diferan de sa kafir la ki li, li ena enn fet ki apel fet de mor? Kouma mo pou al dir li mo relizion li inik? Kouma mo pou al dir li mo relizion enn relizion parfe? Kouma mo pou al dir li sa? Alor, andeor as-Salafiyya, enn parmi bann pli gran erer ki nou fer, nou fer Lislam gagn resanblans a bann lezot din, a din de bann koufar. Nou fer Lislam gagn resanblans a fason de fer de bann koufar. Nou dir Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou konpreansion e li fer nou konpran sa din la kouma bizin, konpreansion de bann salaf sa ummat la. Nou dir Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou tou. Ki Allah pardonn nou pou bann erer ki nou finn fer par lignorans oubien par erer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala inir sa ummat la lor laverite. lor Lislam, Lislam du Profet alayhi salatu wassalam, e bann premie zenerasion mizilman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ini nou lor tawhid, lor sunna. Allah protez nou kont tou form de bann legarman e tou bann manigans du Satan. Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte de nou, nou bann zefor, nou bann sakrifis dan le mwa de Sha'ban, e Allah fer nou trouv le mwa de Ramadan. Nou demann Allah, fer nou trouv le mwa de Ramadan, fer nou temwagn le mwa de Ramadan, ou Allah aksepte nou parmi bann ki, ankor enn fwa dan zot lavi, to pou donn zot enn Ramadan. Nou demann twa, o Allah, gard nou an bonn sante. O Allah, ed nou pou gard nou roza kouma bizin. Ed nou pou ki nou abstenir depi pese kouma bizin. O Allah, aksepte de nou, nou bann zefor, nou e nou fami, nou bann zefor, nou bann sakrifis, nou bann bon aksion. Nou demann Allah rekonpans bann frer pou zot latansion e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot trouv sa kom enn bon aksion lor zot balans kote dibien le zour du Qiyama. Zot eskiz mwa pou e se kelke minit an plis ki mo finn pran avek zot. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.